nelitum pini ladak Dolamara angkang Rongmongve block aparlo LP school kedo-an along nelitum humri damlo, nangtum pen cherap cherap pen dak abang la-an jo LP school atum foundation along, foundation along abang la-an lo condition kehingno, master ave, master high school abangke dak Dolamara angkang pangrum-etlo tangte LP school si hum 24 lapen ME school hum thom lapen high school hum government school. Laso along LP school ta master kave school do longni. Ladak abangke zero teacher lo. Labangke ilitum Langkaram LP school lapen Gompot LP school. Kopi apotsi Gompot school along no kedamtang headmaster retired det pen akimi pipedet ma? Labangke BPO, Rongmongve a-BPO, alangli tame adai chen nangji, alangli kopi apotsi nangtoitedet. Lapen Langkaram LP school along pining pen anke ningkan phli ningkan pho keplenglo master kave. Kopi apotsi ladak kedun osomar atum aphan alanglitum non a-master nangtoite pen ladak osomar atum aphan pamuruilo. Labangke education EM, lower primary, alangli ilitum a-CEM Tuliram Ronghang sitame labangke asap o amek chipi nangji pulo, je laso school along la-an lapu alangli amek chipi nangji pulo. Lapen BPO block along pen block level officer atum alanglitum nangchumri vek nangji pulo, je 24 LP school along alangtum ke single teacher side. Single teacher angse chot ta kelang, kisuman aphan abangke BLO a-duty pilang, kisuman abangke NRC duty pilang. Lake dak block officer atum a-failure, alangtum keklem kedam thekthek, kachelangle, kachehumri re laso apot. Lapen ke mainly abangke MAC Richard Tokbi, alangli jongsi matha pulo tangte, Duar Bagori arat aphan pachingthur nang pulo tangte, pachingthur nang pulo tangte, lo kacharli henlo aphrang alang. Je Karbi Anglong along, atok ano along an sitame, nana ma teachers kave dia adim, zero teachers adim along an tame chelang pontha. Athe dak Dolamara along zero teachers longni dolang, zero teachers ilong abangke Gompot Gaon LP School along ta zero teachers, lapen ke ilong adim ke Langkangram LP School hadak ta zero teachers. Lasi nangchelang pontha netum Karbi Anglong, lapen ke dak Duar Bagori local netum Dolamara along si nangchelang pontha, je non iphrang kevangji ansose lo charli anat kepaphrang ponji aphan nangchelang pontha. La-ansi ne lamthe ington pon koklo, kardom.